Welcome back to my YouTube channels, Ruka Vlogs. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. Tho chetong thulo neli video along, lasi pini abangke arni mesen asonsi neli abang chinidamlo, alam abangke non abangke nelitum Hamren abirta Pangchenglo, lasi kadokave lapu labangso a-channel along abang ta tumi nangcherap dunji aphansi sob aphanta chiningrilo. Lapen nangliphan arju ingtung, labangso ilitum West Karbi Anglong angkang along ke keklang chenglo hedi. Bonsitame labangso nanglitum la Hamren abirta labangso a-channel nanglitum komantusi ke-establish chenglo, mane kangpu chenglo? Lalo, la Hamren abirta labangke establish cheng lake 2016 pusi neliphan sar nangkethan. Lapen neli sitame 2016 ahut pen tong labangso a-office along, laso channel along kacherapdun kali. Neli aban pen tong kacherapdunji, neli sitame non akimi lang. Bonsitame la akimi la aban atum sitame aphrang keklem atum abang kaprek kaprek channel along kapjam amatsi neliphansi non ladak akimi sitame in-charge nangpikoksi neli non ladak chini nangkoklo. Nangli la Hamren abirta pu, mane kosonsi Hamren abirta pu laso a-meaningful ni mati di. Labang kosonsi nangli ahin pen abang kachinidunlo? Labang nangchethandun nangtha la neli channel along nanglang a-viewers atum aphan. Kardom, aphrangsi ke lahelo, Hamren abirta puke, Hamren abirta puke lake, Hamren nangli biar lason lo kepaklang ni pu kali, Hamren pu amen kevang ke la Chojun lahai along sitame hala pu Hamren a-side kedo hala pu pine kesar manteng kedo atum, kedo anatthu pensi labangso Hamren pu amen ke sar si kevang. Lasi hala birta abangke lake kadokave lo birta lo, lasi hala pu manteng kedo kangni anatthu hala pu pensi Hamren abirta pu kevang. Neli ta chini pameme sar si lapu nangthan pupui si neli ta non nangthan thek chalo. Sudah neli nangkarju kangtung abangke. Labangso Hamren abirta pu along nanglitum dak klem rapet dam rapet, mane pini lason social media ahin sitame di, mane nanglitum ko-ansi aphai abang than neli jatha ko-ansi abang ko-ansi keklem ma? Lalo, nelitum ladak Hamren abirta pen klem dam rapet, bangphu bangphi atum nelitum bang pho do, nelitum pinso bang kethom do, lapen arloso banghini do, lapen correspondent atum kaprek kaprek along pen do, nelitum ladak office along pilodet bang pho, arloso banghini, ingchor non ladak nangchetong un-edet do, kalang, non arloso atum abangke non kebi asai dokok lasi, non ladak non along abangke nelitum pinso si ladak klembom. Neli pen karju kangtung abang lapuson helo mane, non ason news channel along abang dei. Non ason correspondent dei, do mati. Ne non ason ne kethan abang lo lahai dei, do mati dei, mane ne abang chinidam et le. Amat nangkarju kangtung abang lapuson helo mane nanglitum abangke lason along a member ason kechodun pen mane qualification tong kelang ma mane talented o pen tong mane lason ta accept ma pu abang nanglitum aphan chini kangtung. Lalo, lason pherangke punoi, ajat punoi labangso asai along choklem unji pulote, lake, lason education ahin lang nangkokpo, athema hala I card lahai kaselam along sitame haladak full details pinangji, lasi ladak abangke education ahin ta lang lang. Choro lo. Neli lam, neli nangkarju a question an pusitame klardak pen nangpachinidun apot. Lapen lapu neli ahin pen sitame nanglitum lapuson nangkahumri mate lake public awareness aphansi nanglitum ta kamathalo, lasi lapuson avarsai ke kemesen pusi neli ta mathalo, lasi nanglitum aphan ta chorolo. Lapen non neli along nangcherapdun dolang, lapu alangli helo, lasi alangliphan sitame kopipi asai si kachephan ma aphan aphan. Lalo don marlitum. Alam ma non ma dothulang alangli along kacherapdun ladak office along in charge klem abang pulo, amat chinidam sinang alangliphan ta kopipisi labangso Hamren abirta along arpu kedeng ma lapen kopisi alangli sai kacheklem ma, lasi arjupon nang don marlitum alangliphan ta. Ko alangli do. Kardom. Nangli la ne channel along kelang arat do-an aphan sitame chethanpon ma nangli labangso Hamren abirta along isi news channel hedi amat ladak nangli kopipi asai angdeng si kedengdun ma, mane kopipi asai si keklemdun ma, Hamren abirta along nangli chethan ma. Thank you. To, aphrangsi la Ruka Vlogs along kelang korte do-an aphan sitame alangli channel support dunbom nang chinidun paphranglo. To neli dak Hamren abirta along asai kedengdunbom lake aphrangsi dak neli kevangcheng ahut ke newspaper printing si klemdunlo. Lapen puthot vangthulo channel video la YouTube along ka-upload aphan video pine tame editing neli si klemponbom. Lapen puthot non along 1 week bak dolo neli anchor tame doponbom. Ladak Hamren abirta asai along la-ansi neli cherapdunbom. Lahelo don marlitum Hamren abirta head office. Lahelo don marlitum. Don marlitum. Chingki chethan along sitame tanglo, amat non abangke isi kachiningri kangtung abang lalo nanglitum aphan. La ne video nangkelangdun arat do-an aphan sitame chorolo. Amat nang-share bi abang nang-share pinon. Alam abangke ilitum West Karbi Anglong pusitame Hamren abirta si keklang chenglo. Amat la alanglitum aphan ta subscribe non, ne description along link pipo. A channel subscribe non lapen kelang lang pitu nang amat news pusitame anose kachingthur aphan hedi. Lasi don marlitum channel kelang milang pulote subscribe non. Lapen ke bell icon ta ber non, anke share abang tenir non marlitum.